Curito sambung sekali lagi yo dipita kasabalei. Anak alai tabang kalai letabang burung 2 3 jangan curito tabang kalai kini kaki to sambung puloi. Dibilang lebuyong Abu Tasser tinggal di kota Medan jadi kapalo polisi kota Medan cuy itu yobana masuk itu rupanya bapak kajo ibu selama anak labat tugas dapet pangana masuk itu taniat di dalam hati taraso dikiro-kiro baduri di dalam daging batulang dalam rangkuangan ninyo taraso raso yuy. Rupanya bapak kini na Abu Tasser 100 kini jo ibunya baretong kini masuk itu iyo jo bapak sirep nimar 100 ibunya kini dape etongan nasa suai. Sehingga sama itu labat tunangan Abu Tasser yo 100 siref ni mercu itu yo bana masuk itu lah tahu orang kota Medan. Lasana hati timba balik si Tasser cuy itu pulau 100 piak sirep ni merlai sampai niat hati. Apa kata orang di Medan maalun kini masyarakat Medan ninyo bakato samu inyo yo pandai orang mencari minantu matuan. Kayo minantu bapangkat tinggi jadi kapalo polisi kota Medan. Indak kolamu antaronyo Abu Tasser kini kadibilang tarui batugasnyo di Medan anak buah kan banyak kopulo maalun resor kita bilang dari Siantar sampai Medan sampai oleh kota Raja Kasinan resor Abu Tasser anak orang dari Tarusan nak tarui kaya haji kita tinggalkan dulu kota Medan tolie daerah Bukit Tinggi matuan. Dibilang si Malano maalun kini nasibinyo lamanya asa di dalam hati awak sengaja dulu jo anak bagara hingga bibi kironyo dia anak masuk hati di Malano memang bagara tapi dia anak tak sambil lulai hilang anak dari kampung matuan. Indah tabado ibu hati
mati di mano kolabu taser kampung nama no kanyuni nagari nama no kanyo tunggu wilang na balun tentu rimbo mati na balun tentu kubu kamano anak kadicari tio nagari ditanyokan buta serindak kabatangamu matuan kama alun sama su itu kalau dibilang si Malano saja mulo buta serpe marantau rasa kini sedang namu rupanya sama su itu toko kenala 3 pintu cuy itu bana si Malano kok motor sedan kini lah 20 kok barang kini dari rumah ranggae lah diganti rumah dia lah ditukar pulo cuy itu bana kepiang kemana ampu sama Tuhan lasana hati si Malano cuma nak di ruang mangato matuan kita tinggalkan pulau dulu si Malano dilihat kini si Rukia sajak lah kawin jo Nazarudin anak nanilang tak peduli mande tak makan nindak pusiang awak bagadang hati sajo sawanyo kali bandai indak padi ko juho raba mudo awanyo kanaki indak diehi mungkin kok tubuh kasan sangaro matuan Nandi bilang nasib si Rukia rupanya kalau awak terlampau kejam pada anak terlampau kejam kenekan luang Allah Ta'ala indah mengizinkan Tuhan membuat sekadanya matuan adola pado satu sanjo rupanya upik si Rukia hari berasu kalam juo lampu na balun nyui dui kan la kalam di dalam toko matuan Nazarudin tibo masuk itu calik lampu balun idui berang sekali Nazarudin tersinggung hati na balado telajang hati na pemberang mano di kau si Rukia kau yo indak manusia anak mencacak kau si mencacau anak si ngiang rimbu indah bau tak do kau kini kola kini kalamari lampu na balun bayi dui kan cuy tu kato Nazarudin merah lamato bagai sago rupanya upik si Rukia pajako kan palawan pulo mandang ale kato suaminya menjawab upik Rukia mano di waang Nazarudin janurang waang berangi pandai pulo berang kaurang bukan nang seorang punya pokok do Nazarei Baduo kita punya pokok banyak pokok ambo dari pokok waang cuy itu katonyo masuk itu memang pahlawan Rukia ko mandang awak nyopawa ang tersinggung hati Nazarudin batamba pane masuk itu nanta tabado pane hatinya turui upik si Rukia nyo santung mari masuk itu nyo senta pisau balati matuan nyo cacakan kemari si Rukia kau dibunuh hari kini tak dapat idui 2 kali kamu sudah ilapi ango hari kini
Nyodakokan pisau sekali tapi kemalunnya gosokan rupanya upik si Rukia mataraso pisau lama lako dingin nanti pasandian mambanasinan si Rukia tua nambo junjuangan badan Usalam botu andabi eco itu katonyo kini apa parentah kambo turui la junjunganai Mendanga kato si Rukia menjawab sekali Nazarudin barangke kau hari kini tinggalkan barang pariasan Mendanga kato rupo itu lepas dua sajo si Rukia padonyo nak biar di Nazarudin pado kena awak mati tada biar barangke hari kini Ladi lurui galang kajoran tejo subang diambilnya tinggal baju sadona laki hari nang kiro pukul 7 awak tahu sia dari toko talaknya jatuh dek Nazarudin matuan Lalari upik si Rukia nambarang kele dari toko ayemato dari badare indah tabadole ibu hati ketingga candole toko gadang mande tekanala di birugo nambah jalan leba gulambe lita le tulang guma leba dan nindak tatalo le talolai obat manalo le pinggan karang nindak takao le kaolai bedo bana batekan seorang nanti 7 rumah dekan wong satu tibunya di rumah Omari Rukia dari bawah onde mande bukakan pintu mandei Iko anak mande kini nalatibu mandanga imbau dari luar sampai hati mandei diduikan cendoknya lampu dibuka pintu bagulambe Satunya pandang nang kalua kironyo upik si Rukia menangi meminta ampun onde mande ampun ya ambonde agi maaf sekali kini asale ampun kababari o mande imbo minuna ye tapa mande Bomi numa ye rambui mande jangan badoso gadang bana nanambo lanyo usia di Nazarudin lanyo talai tadi pukul 7 cuy itu kece si Rukia kanyo dabi ambo tadi di Nazarudin pado kanambo kane dabi mande biar di rumah ambo tinggal mande biar di siku ambo tinggal pado kini tinggal di toko biar di siku ambo manggalegori ancu itu kato si Rukia buta serlai kam membantu mamande Rupanya mandes kandunginyo mandanga buta sernanyo sabui tasingguang hati kini mandeinyo kau tidak manusia yang gadang kau Rukia idui kau tak mambale guno barangke kau dari siko nanambo putih baranak kajo kau dari duya sampai kirat lebih Kapacan talu ayam cie cuy itu bana masuk itu pintu ditutui lampu diambui Rukia menangi dua seorang tabayang anak nalai hilang baru sadar Rukia madiai
manangi duduk dina kalam apole kato nyokini onde nak kanduang na Abu Tasar na dari kete lejang ujang merasai kita lalamuh de bapisa mana di mano le dusun jang wa anguni otak serna di mana nagari wa ang tunggu nak kok lai kini wa ang iduyo babalia capek na yang ke kampung mana iyolah salah badan ibu orang bujang tapi kok wa ang sudah mati yo tak sering anak orang baruang balantai ke pasar sadang pukul 2 di mana nak arwah bajun tayo jang liek lai buyona basan sang aroi manangi juo samalam tu indak tabado kini ibu hati pado mananam lobak lambau biar kasawi ditugakan pado mana anak tiri so bukit tinggi ko ditinggalkan ona mande lai bojuo dari dalam kalau indak ulah de laku kau pe indak bajalan do cucu ambo pekame dan nantala mati kola tengah jalan de ulah ke jam kau dulu nak mati lah kau rukia indak kai bo ambo ka kau do pe mandanga lekato rupo itu indak kolamo denan taronyo ibu leati la sirukia bajalan candole masuk itu litak le tulang gumalai badan bajalan jo ibu hati aye mato dari badarai indak tabadole ibu hati nanda bilang dah gantuk ini nama jalan le bagulambe nama kepeng awak tak ado pakaian sedona laki talita talita laletai berkacang menjalan junjang talita talalai lalai cuanggang menjalan gunung ngalas rantang le dua rantang cukui ketiga le rantang panjang kencawa le panjang sambil le lapuk terampai le ditarali dijauh le lambe di jalan bertambah sansai nyoki ini dia kau dibilang nasib si Rukia sedang berjalan sama seorang di mapane inyo berhenti di mapatang sinamba malam kok lapa pak minta sidang agama Tuhan ojo itu nasib penangguangan namun inyo berjalan juo di mana saya parongkosan nyo cari sinan kerajo minta kerajo tengah jalan cuy itu bana si Rukia dape ongkos dian 10 matuan ojo itu bana nasib si Rukia bipakan baganti bulan abi bulan baganti bulan dek lamo dagang tengah jalan ado lapak do satu hari naninyo kini bandu samang karajo di lapau nasi apo karajo inyo kini kadang mencuci piring kadang mengiling-giling lado cuy itu nasi panangguangan
hari batambayo abiju indak kolamu antaronyo balam turanggo ate tanggo babuni murayate pintu salam taasin curi toko dialie kabat tentang itu alie kapado simalano matuan apole kato si malano onde mulut dangakan molanan taniat lut di dalam hati teraso dikiro-kiro baduri di dalam daging batulang dalam rangkuangan ninyo teraso raso juo nan terencana diambo kini barisu ambo kabarangke menuju rana lunei kota Medan nah rencana di dalam hati kok sampai ambo di Medan kambo cari kadai di Medan kok lai kita dapet toko biar ambo tinggal di Medan mulut di kota Bukit Tinggi to buka cabang di Medan nggak lama oporan gak ngale malunei Mendanga kato si malano menjawab si buyong mulut kalau pilagam le kababelo katukorana le dalam padi kalau co itu le nangkaelo la samo sanang le dalam mati barisu inyo kabarangke rundiang lah sudah kata salah selepado malam lesa malam tu disiapkan pakaian kini berisu malano le PK Medan padole malam lesa malam tu kotoko ala le kanyo tutui nala tidu la si malano nasi mulut la tidu 20 tidu enyo pukul 10 baru takalo le pukul 1 mengalu malano le sadang tidu nasi badannya le balut tantu Nandilai mencari kadai di batin mencari anak kandung indak tabadole mama hati saja mulu anak lain lang lekabai indak berito indak anta di mano le tajelonyo rimbo di mano le nala busu lura di mano le nala kanyang anak ini tekan aju dia Ojo itu laki ni si malano hari badaro siang yu pagi lah jago lalo sudah mandi sudah sumbayang maalun lekini si malano kalau inyo sumbayang subuh abang dahulu mangkok kamat kata kabia mangkok sumbayang Otio ari dipasang niat minta batamu jorang bujang rindu jo anak dia ndak tabaga do anak seorang lailang puloi sudah minum kini nak masuk itu bakato sinan si malano onde mulut ni tinggal dulu ambo barangke lunei yari kini
Labasa laminyo kini pulau talam pulau tarika ketiga pulau bantu taji jawa salam mulut ketingga ambo barangke hari kini menjawab sinan buyong mulut kabala ye pincalang soa masuk kualo wayaji bajalan tolong jodoh minta selamat yo malano pulang pangai rundiang sudah kato selesai tas pakaian naik sedan malano kini naik puluh malano duduk yo di belakang pintu tatutui sopir naik inyo duduk pintu tatutui mesin ni duit roda bagel yang oto jalan nama sapadi narang gantiang pupinya tanpa dipamatang mesin ni duit roda bagel yang basi kaki roda belakang barang ke sedan masuk itu kama alun sedan nang kepe ala dio purna gigi yoto dari satu opor kedua dari dua opor ketiga jo tiga sedan balari kendar yang mandar yang kasih alui kajaba tu kepe ketinggal luak tanah agam dituju ranak ini kota Medan raso indah di tanah alam rusue tak dape bakatokan itu nasi malano indah tabadole mamangati di jalan indah lagi to etong kampung nang ketel tadi bilang kampung nang gadang le tadi etong itu warna le pajalanan indah kolam mulian taruhnya di mapane tentu baranti di malapan tentunya makan kurang le minyak lekanyo tambah kurang selender leka dituku kurang le ayi lekini ditambah pulo itu dalam perjalanan hari bertambah abiyui itu meninggalkan kini si tarutuangnya menuju kota Medan hari bertambah yo abiju dek jauh le motor di balari motor lah sampai di Parapat satu tibo kini di Parapat di Sinan barunya makan itu warna masuk itu sudah makan barangke pulau ketinggal kini si Parapat otobat tambah yo jauh juga Alasa rantang le dua rantang cukui ketiga rantang panjang kencawa panjang sambil laput tarampai di tarali nan di Jawa lambe di jalan sampai di Medan le manyolai nan dibilang nasib malano maalun ni orang bakep yang orangnya hotel sampai lalu tuan nan di sini ninyo kamanginap jo itu bana masuk itu abi hari baganti hari 3 hari nyo di Medan lah dicari candok kadayan kadi seo kadai tak ado kadi Bali nan indak bana orang bakep yang lokasado nyo jo itu bana le manyolai hilang akal si malano adola padole satu hari dapat penganale masuk itu kabarang ke si malano kemano inyo le kabajalannya 7 daerah kota raja
Dari pagi nyola siap lanai inyo kate seden nama sapadina ranggan tiang pupinyo tampak di pamatang mesin itu roda bagel yang menangi kabui di belakang. Kama alun lari seden dari satu per kedua dari dua per ketiga jo tiga seden balarikan dari yang mandar yang kasih alui kajaba tu kete namun noto kata rujuo menuju ke kota raja. Dari siang oto balari lah sampai pulau malam hari jo itu bana dalam perjalanan di mapane inyo baranti di malapa tentunya makan hari siang malano tibo masuk di resor kota raja dia. Laba malam pulau di kota raja menginap candonyo di hotel 2 malam minyo istirahat itu banasi malano. Nandi bilang sama su itu residen di Bangkaulu na sadang di Tapilawi ditinggalkan malano dulu kini na lain kita sabui adoken seorang orang Cino. Orang kayo pulo dahulunya tapi deu laju diu sampailah bangkrut masuk itu. Kep yang abi toko kadi jua Rancino kaman jua toko Malano kaman cari toko Rupanya sama so itu Baso bok tabui jo malano matuan. Alonyo buwe paretongan cu itu bana masu itu dapet tongan nasa suwi nyobali kadai masu itu cu itu bana. Oh si malang indah dirantang panjang bana salasai surek menyurek nyopasang merek toko kini dahulu merek cengke oh kini lah merek si malang toko malano lubu aluang Pariaman kota raja merek di bawah. Itulah merek toko inyo indah dirantang panjang bana mulai malano ke Manggale buka usaha di kota raja. Lasana ngatinyo kini ubuangan kongota bukit pengingi de tuan. Oco itu bana yo inyo kini balam turanggo ate tanggo babuni murayate pintu salam tasim curi toko dia lie kabar tentang itu alie kapado siruki Komalano kini di kota raja Rukia kini kadibilang saja batamu Bapak Abu Tasar darana ninda odigi sanang langai apola niat masuk itu biar berangke awak kini minta berhenti bakarajo gaji kenala diterima de ibu orang balapau dia gia nasi 2 bungkuin nambah jalale dari sinan
nambah jalan lebar gulambe ndak tabadole ibu hati ya waran tidak ramularan kau pakaian sadona nado rambut ikan kusik lah di kapalu bajalan jo ibu hati lasaran tang luar rantang cukui ketiga oleh rantang panjang di mapane tentu baranti di mapatang tentu malam cuy itu nasib si Rukia nandek lamo dagang di jalan nasib kamu jual di Rukia dapet menopang jojo motor garobak katorang sinan motor pra katorang padang cuy itu bana masuk itu jo motor pranyo manompang cuy itu bana manyolai senang hati ndak tabado malu duduk lah di belakang tampe ampe lah di belakang telambui le masuk itu malu jo motor barang bakat tokete lah si Rukia biar den tampe ampe biar wat lambui kelai pere seoto itu pikiran dari nyok ini ndak kola mole antaronyo di jalan indah lah kita etong nande jauh motor balari nala tiba di kota Medan Rukia kini lah turun terima kasih lepas sopire nande bilang upir Rukia nambah jalan le seorang diri nang ke Medan di Kola Baru rumah siapa le ka dituju janjang siapa le ka ditingke talita taleto bakacang menjalang junjung talita ta ibu banggang menjalang gunung nandek lamo jalan di bajalan malun awak kini baru tiba kok malam hari kadietong bagole di kaki limoy ojo itu nasib nan ditanggung indak ke kita rantang panjang abiari baganti hari bipakan baganti pakan minta karajo si Rukia urang tanamu manari mo matuan dan namu orang menarimu rupanya dek lamo di bajalan Allah tangala menggerakkan otak sorong katampe ni marwatuan iyo tibo ditampe ni marbakato sinan si Rukia onde upi nan sadang taga kasiani lapie pado mande rambanse rupuiko bao karajo mande si kopie kalape makan sajo cuy itu katonyo kini madanga kato rupo itu ruponyo piesiref ni mario ranggadi elo ati ko iyo mande minta kerajo menanti mande da olu martanyo dulu kai buni marjo itu kato ranggadi ko hari batamba yo abi juo indak diransang panjang bana matuan masuk kini ranggadi karuan tangai nyoba kato ke ibunyo o ibu dan akan molau dan ado minta kerajo cuy itu katonyo kini lai kok boleh bu ditarimo o ibu
Mandanga katorupu itu menjawab ibunya sekali ko iyo ada orang meminta kerajo tarimo sajo lani mereka ukan hampir pulau kabarale para luju gitu tambah tanah gomana mandanga katorupo itu lasana ngati derangga ko maalun kini menyolai indah kekito rantang panjang sadang diuntuang yoinyo kini lah ditarimo siruki ya maaluni markini urang elok bana diagie kainan usang diagie bajunan usang disuruh mandi nak masuk itu diagie gundar jodol inyo keraso disuruh mandi oh dia sinan rukia tinggal berasia pulau dipandangi biari baganti hari abi malam baganti malam naninyo rajin makarajo capek kaki ringan tangannya capek kaki indak menaruh ringan tangan indak memaca inyo kepandai bakarajo malu awak jadi babu nabare awak nama miku naringan awak nama jinjang selop tinggal rukia juo mapai hari batambah yo abi juo abi hari baganti hari indak kolamo dan nantaronyo adola pado satu hari ruponyo ibu Refni mertaniat di dalam mati taraso dikiro-kiro nak mantan nasi ke rumah kini mande ya buta sarmatuan urang kerasa makan-makan dibuat cando paretongan hari minggu sama so itu urang kan siap kamanan tibu ni markini kapai dibuat bau kini masuk itu iyo dusana badaketan dua buah sedan kadi pakai itu bana masuk itu karena kini kabarang kerukia di yang kuipu lo matuan kadibao babu tu kini gunojo babu kadibao kapangke dulang kate oto kapambao dulang kate rumah cuy itu bana masuk itu matuan hari batambah biju lah siap sama so itu barangkali pagi-pagi ndak kolam mulai antaronyo oto narasole kabarangke masini di oto bajalan nambarangke la sedang kini kajaba kajala sedang kete ala serantang la dua rantang cupui ketiga oleh rantang panjang sainggonyo sama so itu hari bertambah yo abiju indak kolamole antaronyo nala tibo di rumah ni nala tibo di rumah kini na Abu Tasar maalun kini kadibilang kalau dibilang masuk itulah diangket dulang di rukia rupanya kini menyolai satu tibo di hati rumah baburan sinan lamanat yang lah disusun pulau wateme jamatuan
tambah yo abiju indah kolamu antaronyo rukia lamanat yang pulo samo diatur ate meja diatur bana de rukia talatak gulai jogor yang teratak randang jokalio co itu bana masuk itu tapi malang tak dapet kaditulak mujud tak dapet kadirai olape lacang buang gulai pade matuan talape campuang gulai pade ojat dua laki ni kate meja kapyong tigo campuang di meja baseraku kuat meja matuan malun kini ale meja yo beludu kumbang janti kalau beludu kane kuala rupo biri-biri bamandikan ruponyo ibu siref ni marpane hati ndak tabado kau yo indak manusia nan cuy ko ale meja urang dape kau siram ka jokua kamano payu tak kau cuy tu katonyo kini budak balian malah kau kato sampai tangan lalaki di tangani rukia sinanai di tangani masuk itu taput tibu kaki lalaki ruponyo malang de rukiat talambui kasan yang meja mapai satu talambui kesan biang meja ulama nyambu darah dikan yang sinan mamana si rukia on dua samang ampuni ambulan dua samang ambona jangan ditangani dua sama ko indah de banse idui indah kasan sayrupo iko cuy itu katonyo kini ambo orang banse orang mularan man dua sama indah buru untuk ambo indah kasampai mo kami dan menangis nanti rukia bariampun sekali kini dua sama ruponyo sama so itu tapi de ibu sini margo memang kekejam kana buah namun ninyo dilambui tarui menangi upi rukia menangi lari kabaran dola Tuhan obai bo hati di barando ruponyo tibo di sinan na yemato dari badare cuy ko bana kalau banse dirantau awak ram tangani indah tabado yo ibu hati ruponyo sama so itu sadang bakato kato juo sadang bayi ibu hati dia malang tadape kaditulak mujud tadape kadirai sadang menangis rukia butasar tibo masuk itu
iyo baranti pak motor dinas lah turun sinan nabuta serta pampang sacando pangkatnyo singo bajo empak di kapalo pistol talah tak balasuo baron yang keceran lumatuan labadara bunyi sipatunyo cuy itu namanya lai satu di tingke rumah ibu menampak orang menangi tersiro darah buta serpomande kini na duduk ko kenapa mande menangis sedangkan orang di dalam bersuko-suko orang sedang bergalak-galak mengapa kini mande menangis coba terangkan pada ambo Omandanga tanyo komisaris takajut sinan si Rukia pucek sekali masuk itu ampun lambong kumudoi bari ampun ambo ding kumudo mangkok kenambo kamanangi tadi ambo manatiang ate meja mbo susun gulai jogor yang talata randang jo kalio tapi malang kumudo tibo di ambo talape cambuang gulai pade mang kumudo okap yang tiga cambung di meja ambokan kini kane tangan talamui kesan yang meja mangko kaluko kan yang ambo mangkumudoi mendanga katorupo itu batanyo pulau Abu Tasar jadi mande kini datang dari mana cuy itu katonyo kini oko itu kumudo tanyo ampuni ambong kumudoi nan ambo bukan orang siko kampung na jauh dari siko ambo banamo si Rukia mangku anak birugo bukit tenggi mangku mudoi kondak de buru untung ambong kumudo indak ketinggal bukit tinggi kondak mencari anak hilang mangku indak sampai ke kota Medan dong kumudo anak dicari tak basuh dong kuei mandanga kato si Rukia takajui buyong Abu Tasar kalau Rukia namo mandeko kalau birugo kampungnya kini kona iyo ibu awakui tapi nyota nati dek Butasar lapanu parui menantangi lah berang Butasar ke orang nan di dalam ibu-ibu kini nan di dalam tak boleh kita rupo itulah jalinyo jadi babu mengapa sampai ditangani nyawa satu insan serupo kita tak boleh rupo itu kini kalau ingin ambo kawin jorep mimar cari tojan di pabanyak cuy itu kece Abu Tasar matuen letakui orang kasadonyo orang nanindak berang lai ruponyo ibu sini mar perintah tibo karuki angke ulang ko katioto biar tak jadi malah makan lah diangke dulang katioto ruponyo kini si Rukia satu tibo di atas sedan nyotapu api di dosa mangyo ditangani bali ateo matuen
boleh kato nyoki ni pandai pulo mengasung-asung diadu ambo je tenangan anak ambo cuy itu kato nyoki ni Maimunako rupanya buyong Abu Tasar sedang memandang nang kasedan tampak dari cermin belakang malia ibu kan tangan tasambut tangi Abu Tasar menangkui ujang di jendela sampai hati labu ibu kok kini ibu ode tidak bu kita berpisah yo ibu ide bahasa kampung ketiga bu kita merasa rupo iko di Medan ibu bobat tamu deh ibu ode pegang tangan pulo merasa ibana nasib ibu oh ibu konda de bahasa do ibu indah awak kabah pisah-pisah do ibu abak jawa ibu lah jawa ujang merasa rupo iko menangkui tasar di jandela latun rupanya kini na ibu angkenyo nambah namo tadi ibu Maryam Malie anak menangi datang lainyo bagulambe onde Butasar anak ibu yona mengapa wang menangi de ulah urang kane tangan wang kepulo ka menangi menjawab buyong Abu Tasar mangko menangi bu badan ambo malie nasib ramularat mabui malie nasib rupo itu indah tetaan di badan ujang cuy itu kata Abu Tasar indah ko ibu katakan abu di mana ujang ibu ambil dulu boy oh dirimbo panti pukuan abu ko indah bapak ju ibu nambah bau tak kabar nasib ujang abu menangisin Abu Tasar sadang di dalam rimbo panganti oh ibu oh makan indah bu minum ko indah kondak lagi ibu ko tibo mungkin kamati dalam rimbo itu diujak nentakana indah terpandang aduh ibu oh ibu itu sabab ujang menangis takana burwa untung ambo oh ibu wejo itu kato oh abutang